Horas pituma guarniari 10 sedema tong guarni bulan ta mulai Madinah Makkatai asa tunggia dapot ma nani luduan dihamu rajani pamurun nami di sonat tong nunga di pasahat tamuna ima pinggap pasu pinggap pankunan nah hot dihudulan na anggiat matutupi ni tani ulau tadi bagasat tikyo hot matutu pasu jalot tak siana mata nomor 2 di bata atani ne tua marhonon nami palti bulung sihala lomak mau pupu manu upak matutu dia kasahala saluhu nadina tasakapi tuhat tama nama masu jadi dison marisio perbuih siribur-ribur perbuih sakti asang dia matutu torok maribur marpino pare mahamudianak marpino pare madiboru jala matakang manang juara jala totong dison marisihon ima tanggo anggiat matutu patanggohon dihita pertuturan dina berhula-hula boru terlumubi ma dihamuna diakka namar haha marangi hatani ne tua marhonon nami tapuna nisi bagading di atas ni pangiringan horas matutu dihamu akka namar hamarangi sai totong ma marsipai ringiringan jala totong do disod dibek kamu marisihon ima napuran si bulung rata hasolomannya mataraja inat tasuri pede asa anggiat matutu pinitani ulau tadi bagasat tikion horas mahamu manang tu dia suang song ninang aka keluarga di dua dinadau nang dinajono asa napuran nidu bajudu ma tuhara biri pahai jai horas matutu hamu molo pitung prelau dopa judu horas ma nang dopa jai jala adong do tutu dison marisihon ima ringgit sitiu suara natinopani pamaretata si palas rohani na mekmet na magudang suang song ni amat tereja inat tasuri pede asang giat matutu nagabi petiuh suara nami marpangi do atwa mata nomor 2 di bata asa di pasu-pasu mana ni ulan di tangan muna di hutan nang di balian asa tu sanggar maporik tu lubang masa tua si nur matutu kapapana muna jala gabi ma nani ula amang boru na burju mauliati matutu perjuru taruh tutu hatta totong do ditupak asiro tolong di rohana hipas do tok kami naroma dapot tok kamuna suang song ninang hamu di dapot tami hipas do tutu ima dinagabi buhi hita padopak buhi dijulu ni bagas muna ima na marapang na marjual jala si gonggom nasa pangisinau jala nunga tutu tamado hita tu marlagi-lagi tiar dihaparan na bidang asa tiar matutu panggabian tiar manang parhorasan ditupak amata nomor 2 di bata dihita namar hula-hula boru terlumobi ma dihamuna rajani pamuruan nami tamaro tuk kami busur mangan sobu was nami minum air sitiu-tiu na tinuhul muna jala sagak dohami marlopan ima juhu na pinatu pamunai asa saudara metu tu daging saudara metu buhi si paloma ibulu mai si paniak huli-huli hatani ne tua ma dohonon nami asa dia malak-lakna dia maunokna dia mahatana dia manirokna dihatani dam masak nah tapar halas di bagasat tikion takas ma hamu marbuah-buah songonima dihatani pinggapan kunan dia ka subut na poso atik dia adong maka ula utak asa adong songon bohal di hita tuaka arina mangihut alai totok kami mangido asa totong didukung channel taon
di like, di comment, di share sa gudang-gudang na dinahurang dubi diaka tahun jumulo iba mersetebi tulu hali horas Liwu Jaya Pasar Minggu horas